Salm number 8, fungriatnak cang khat in cang li tiang kan hun rel hna lai. Salm number 8, cang khat in cang li tiang. Maw Bawipa, kan Bawipa, na lianhngannak cu vawleicung dihlak ah hin a lang ko. Nangmah thangṭhatnak hi van tiang a phan i ngakchia le bawhte nih hla nan sak. Na ral hna khamkanhnak ah ralhruang na ser i na ral le nangmah an huatu hna rak donhnak ah ralhau na ser. Nangmah na sermi van le an hmun cio te na chiahmi thlapa le arfi hna khi ka zoh tikah minung hi zeidah a si in na hnakkar ah na tenh? Minung menmen a simi hi zeidah a si i zawn na ruah ti hi ka ruat. Minung menmen a simi hi zeidah a si i a zawn na ruah ti hi ka ruat. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Pathian thangṭhatnak, a sinah thlacamnak le lawmhnak chimnak caan kan ngeih khawh caah a min thiang kan thangṭhat. Harnak, retheihnak le ṭihnak kan tonmi nih Pathian dawtnak le zohkhenhnak zeitluk in dah a ngan ti kha tehte an khaan khawh. Hlaphuahtu nih cun Khrihfa hlabu number 62 ah zeitindah Pathian sinah lawmhbia a chim ti ahcun thluachuah rel cawk loin na ka pek zungzal, thil ṭha ka hman cawk lo tiangin a rak ti. Pathian nih a kan dawtnak hi kutdong khiak in rel cawk a si hrimhrim lo. Thil ṭha kan pekmi hi kan hman cawk lo tiang a si taktak ko. A hnakkar ah a kan tenh i him tein a kan chiah. Damnak a kan pek. Hi vawleicung i kan pumsa damnak ding lawng si lo. Zungzal in zungzal tiang vanram kan phak tik zongah thi kho ti lo dingin zaw kho ti loin damnak tling a kan pe i damnak tling a kan kamh i a kan petu kan Pathian a si. Cucaah cun Pathian min cu zungzal in zungzal tiang thangṭhat si ko seh. Amen. Albert Hubbard an timi nih a chimmi te hi a dik tuk tiah ka ruah. Zeitin a chim ti ahcun ka ngan a fak ko ti na hngalh khawh kha Pathian lawm ko a ti. Zeicahtiah cun a fiangmi cu na nung rih ti kha a fian caah Pathian lawm ko a ti. Fah kan theih hna hi Pathian lawmh rih ding a si ti. Rawlṭam kan theih khawhmi hna hi Pathian kan lawmh ngaingai ding a si. Atu lio ah kan thinphan ngaimi pakhat cu coronavirus rungrul nih a van i kenmi hi a rim zong theih ti lo, a thawt zong theih ti lo khi dawh ai tel cu. Khi bantuk pawl khi tlawmte a zual deuhmi an si. Ninnia Bawipa nih kan dawt tuk i rimchia zong kan thei i rim ṭha lo zong kan theih khawh. Fah zong kan thei, fah lo zong kan theih khawh. Ka kut par tein thinghmui zawtnak um seh law cucu mei in khang ning la kang cuahmah lai nain thinghmui si caah a fah ka thei kho lo. A fah kan theih khawh ri cungah hin Bawipa na min kan thangṭhat ko ti khawh rih ding a si. Zecaah a fah dawh kan theih khawh rih cu kan nun a fian rih caah a si. Le hihi zumhnak le Pathian zohchih bu cun chim khawh a simi a si. Le cucaah cun a dik tiah Albert nih a chimmi te hi ka hun uar ngai i ka ngan a fak ko ti na hngalh khawh kha Pathian lawm ko rih, na nung rih ko ti kha a langhnak pakhat si a rak timi te hi ruah awk tlak ngaingai pakhat a si. Pathian nih a sermi thil vialte ningcang tein an umkal khawhnak ding hi ṭuanvo a lak chih zungzalmi a si cu nan hngalh ciomi a si. Cucu atu sign kan timi, Kawl holh cun teihpan kan timi, Laiholh in kan nei ve hlei lo le sign kan ti. Cucu sign fimnak nih nikhat hnu nikhat a hngalh, a hmuh ton tikah kan hngalh khawh lomi a tam tuk lawmmam rih ti kha an i hmu i an phuan. Confess an tuahmi, an i uankhanmi cu science fimnak nih hin Pathian thil sermi a kawl a hmuh tikah tam tuk lawmmam hngalh ding a tang rih ti ai hngalh khawh kha ai phuanmi pakhat a si. A um lo kha si loin an hmuh rih lo bia tu kha a rak si zungzal. Atu lio kan tonmi coronavirus zawtnak rungrul a tei khotu zong hi an hmuh te ko lai. A um lo bia si loin an hmuh thlu rih lo ca tu ah a si. Tukum dongh lei tal ahcun an hmuhchuah khawh lai ti kha ruahchannak a um ko. Zeizong kip hi Pathian kut tang le zohkhenhnak tang, controlnak tang ah a um dih. Pathian hmai i kan zaam khawhnak hmun hi a pelpawi te hmanh a um lo. Khoika hmanh ah kan zaam kho lo. Amah nih ning system an timi hi a sermi si i Pathian nih a sermi ning a lonh khomi minung ahohmanh kan um lo. Sermi thil vialte pakhat hmanh an um. Caah John Hargreave timi pa hi Bible fimthiamnak lei ah thil tampi a kan hmuhsaktu kan pa pakhat a si i cu nih cun hitihin a kan chimh. Ngakchia nih an nu le an pa an i bochan hna i nga nih ti aa hngatchan i thingkung nih thli le vawlei ṭha aa bochan ve. Minung nih Pathian aa bochan ning hi a ngan ngaingaimi a si. A ruang cu Pathian cu thilnung vialte a sertu le a uktu, control a tuahtu a si caah a si ti hi a rak phuan vemi pakhat a si. Profet Isaiah hi a mitthli a tla vemi a si. Ṭahbek pa an timi hi Profet Jeremiah a si i Profet Isaiah zong hi a ngaihchia ve ko, a mitthli tla ve ko ti a langhnak te ka hin Isaiah ngan pakhat a hme pathum kan rel tikah hin a lang ngaingai i Pathian nih a dawt tukmi minung, Pathian nih a sermi vialte lakah a dawt khunmi, amah muisam loin a sermi minung hi kan si. Duhthimnak tling a ngeimi ah minung cu a ser hna i zeitluk in dah a kan upat ti ahcun ka hawi ti hmanh ah a kan timi kan si. Sinain cu minung nih cun Pathian kha a kaltak lengmang. Cucaah cun Pathian aiawh in Isaiah a ngaihchiatnak kha kan hun langhter duhmi si. Zeitindah a ti ti ahcun caw nih cawtum nih la nih a bawi le a rawl einak kuang hlam awk a theih, inn i ṭin awk an theih, lawi awk an theih ti. Sihmanhsehlaw keimah nih ka dawt tukmi ka minung nih cun ka mi hna nih cun keimah hlam an ka thei ti lo, keimah sinah lawi in ka thei ti lo ti kha a mitthli tlaknak cu a si. Nan theih cio bang ramlak saram le innzuat saṭil hmanh nih moral law tiah kan timi chunglei nunzia zulhphung an ngei. Minung nih kan ngei chinchin ko nain kan zalonnak nih a duh paoh in a hman, a chak a merh, a mawngh tawn caah Pathian mitthli kan tlakter tawnnak hi a si. Salm caṭialtu pa bang kan thinlung mit a dei ve a herh. Zingka te ah siseh, zan ah khua kan conh ṭhan ve a herh. Bawhte hmanh nih Pathian an thangṭhat khawh lio ah kannih nih kan thangṭhat khawh ve lo ahcun a poi tuk lai. Zingka tuan te khin va tho hmanh, le zan ah khin van khi zoh hmanh law khuaruahhar in Pathian dawtnak na hmuh ko lai. Salm caṭialtu nih Salm number 80 a ṭialmi Bawi Jesuh zong nih a hun char ṭhan i Matthai dal 20 le dal khat caang 16nak ah a hun lak i a hun nolh vemi a si i Jesuh lebang nih cu zeitindah fiang chinchin in a nolh ti ahcun ngakchia tete hna le hnuk tlai lio bawhte hna kha na thangṭhatnak cu na chimter hna tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a char ṭhanmi bia an si. Bawhte hmanh nih hnuktlaimi ngakchia hmanh nih Pathian thangṭhatnak an tlolh lo i an philh lo lio ah hin nangmah le keimah nih nihin ni ah hin zan ah maw zingka kan thawhka maw chun zong ah maw kan lungthin mi dei ve seh law Pathian a thangṭhat khomi kan si ding hi a biapi ngaingaimi a si. Arfi cu ralrinnak petu lamhruaitu ah thinlung mit a deimi hna nih cun an i hman khawh. Mithiang Paul nih arfi bantukin va si u a ti. Ceunak tehte va si u a ti. Arfi nih mifim mi hna cu Jesuh Khrih a chuahnak Bethlehem ah an rak fuh i laksawng a pekter hna. Hruaitu ah an hman. Immanuel Kant an timi pa hi theology cawnnak le an uar ngaingai mi si. Anmah tluk khin cun khua cu kan ruat kho hrim lo nain arfi kong ah sermi thil vialte a zohnak kong ah nunzia he a pehtlaihter i a hun chimmi bia te zeitin a ti ti ahcun arfi nih van cu ceunak an pek i ka thinlung chungah nunzia an ka pek a ti. Ruat hmanh u, arfi a zoh le dawh nun zehdawh a ka pek tiah tehte a khan khawh cu. Khuate ah hin Lai khuate ah hin ka life chungah ka bawa chungah thlakhat le cheu kum bal ve. Culo cu khuapi deuh ah kan um. Mindat ah Falam ah Hakha kan ṭhang. Cuticun Rangoon in Kuala Lumpur in America khi khualian lian ah Korea ram i Seoul kan ti bantuk ah khuapi deuh ah ka nunnak a hmangmi ka si. Khuate bo ah kan timi life hi thlakhat le cheu te ka ton bal ve. Cucu tangruk ka cawn lio. Keimah ka kum cun kum 12 ka si lio si. Tleirawl ka si deuh vak rih lo. Sinain ka lung a fim pah ko, ka theih khawh pah ve ko kan ti ko lai cu. Khuate bo ah sining te zong hi hi Kawl holh kai hlan cu ka khansa khawh ve. Zan ah thlapa thlapa lai zan i zan i thlapa man a neih ning hi khuate kan um ahcun ai fiang tuk. Saingthi Sainin hla pakhat a phuah i Yangon ma tare lah timi hla rak phuah bal. Sinain anih cu naingai in a chimmi bia a si i Rangoon khualipi hmanh hi thlapa ceunak kan i bochan tiin kan cozah a derthawm tuknak kong he a rak chimmi si. Electric mei tlawm tuk ca Rangoon zong hi thlapa mei ceu hi kan i bochan herh ti tiang hi a rak chim balmi bia khi si. A zei va si hmanh ah kan hei langhter duhmi cu khuate kan um lio ah an rak chimmi bia pakhat kan thlam ah a phil in ka phil khawh lomi cu Pathian nih kan dawt tuk le zoh ko hme an rak ti. Thlapa hi dah mei bantukin a kan serpiak an rak ti. Cute cu khi capo bantuk khi a lo nain kai lunghmui ngaite. Thlapa zan thlapa ka zoh tikah kha bungkhua i thlakhat le cheu ka umnak kha a ka philhter lo tu zungzal a si. Pathian dawtnak a ka theihter tu zungzal khi a si. Albert Einstein nih hi pa hi vawlei cungah atu tiangah scientist ah a fim cem ti an ruah pengmi si i Washington DC ah hin amah philhlonak museum zong an tuahpiak i amah muipi khi nganpi an tuah i keimah zong ka va kal i ka va leng ve. Ka va zoh ve, a tuanbia tampi ka rel ve. Cu nih rak chimmi cu Pathian hmai ah cun minung vialte kan fim dih i Pathian hmai ah cun minung vialte a hruh zong kan hrut dih ti khi a rak chim. E simple te kan ruah tikah Pathian nih a fimnak a kan hrawmh ruangah a hngalhnak a kan hrawmh ruangah mifim bantuk ah a kan chiah ti khawh a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan fimnak hi Pathian he tah ahcun ahohmanh nih a tlakmi kan um lio caah a fim bik zong mihrut cem kan si ṭhiamṭhiam, a hrut bik zong mihrut ṭhiamṭhiam kan si. Pathian ngam hmai ah hin ahohmanh nih mifim kan si kho i ahohmanh nih mihrut kan si kho. Pathian dawtnak thukpi a hngalmi hna nih cun cuticun lungthin daihnak an nei i Pathian an rak thangṭhat. Pakhat cio tein a kan hngaltu Pathian a si kha ni thaizing han philh ṭhan hna hlah usih. Pathian muisam kan kennak ah kan i khat dih nain nangmah bantuk vawlei cungah ahohmanh an um bal lo i hmailei zongah an um fawn lai lo. Cu tluk in dawtmi kan si. Atu lio ah a lamkip in zawtnak, zennak bantuk COVID-19 nih a kan den lio. Minung kanmah le kanmah kan i zoh ṭhan tikah minung menmen pei kan si ko hi ti kha phuan lo awk a ṭha lomi dirhmun ah kan um lio a si. Kan i tuah khawhmi zeihmanh a rak um taktak lo. Minung menmen kan si nain Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt i a hnak kar ah a kan tenhmi kan si kha philh bak hna hlah usih. Cucu Job zong nih tehte a rak khaan i Job dal sarih caang hlei sarih chungah zeitindah kan rel khawh? Minung hi zeidah a si hi ti ko in biapi ah na rel a ti. Minung hi zei ko hme si le hi tluk lawmmam i biapi ah na chiah a ti. Phundang kan chim chiah cun VIP ah kan chiah, a biapi cem ah kan chiah, a hnakkar ah a kan tenh. Cu a dawtnak a theimi nih cun tehte khan lo in um khawh a si lo. Pathian sinah kai lawm tiah chim lo in um khawh a si lo. Bawhte hmanh nih ba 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 ti biachimnak in Pathian an thangṭhat. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh nih a kan serpiakmi a si. A donghnak ah chim ka duhmi cu dawtmi nu le pa u le nau hawi le kom vialte hna tehte khaan awk hi nan ngei ve cio ko lai tiah ka zumh. A bik in atu bantuk lio, har kan ton lio, ṭih kan ton lio caan ah Zawtnak le zennak bantuk kan ton lio caan ah tehte khaan awk tampi a neimi ah Bawipa nih kan sersiam ve hram ko seh ti hi chim ka duh. Covid ton lio ah hin tehte khaan awk ngei kho ding in Pathian sinah thla zong kan cam awk a si. Kan lungthin mit kan deiter ve law zan ah thlapa zoh i arfi zoh i zing ah Pathian dawtnak a thangṭhatmi kan si ding hi a biapi ngaingai. Kan thinlung chung a thuhnak bik hmun in Pathian thangṭhat ve hna u sih. Maw Bawipa, a ziah minung hi hi tluk lawmmam in na kan dawt, na hnakkar ah na kan tenh, a zawn na ruah i na kan cawisan tiah lawmhnak bia chim cio ko hna u sih. Chris Jamie an timi nih hin a chimmi bia te donghnak te van langhter ka duh. Lungthin kehkuainak in Pathian bia kha ngai hmanh. Amah cu kan hma a kan menpiaktu kan sibawi a si i kan mitthli a kan hnawhpiaktu kan pa zong a si tiah a rak chim. Lungthin kehkuainak in Pathian bia ngai hna u sih. Lungthin mitdeinak in sermi thil vialte cuan ṭhan hna u sih. Amah cu kan hma a kan menpiaktu kan sibawi ngan a si i kan mitthli a kan hnawhpiaktu kan pa zong a si. Caw le la nih inn ṭin caan an theih, ka mi nih inn ṭin caan an thei lo, hlam caan an ka philh tiah mitthli tla in Pathian nih a kan ti ve nak hnga lo. A sinah a kir i ai bochan i minung menmen kan si nain Bawipa ziah hme na hnakkar an rak kan tenh tiah a hngal i bawhte hmanh nih Pathian thangṭhatnak a philh lo bantukin kannih zong nih tehte khaan awk tampi a neimi zumtu ṭha si ve hna u si tiah ni thaizing an sawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.